właśnie gminy, przede wszystkim, żeby była transparentność, żeby wszyscy wiedzieli, co u nas się dzieje i to tyle. Okręg numer 3 to jest sołectwa Borowy Las, Gowidino, Kowale, Smolniki. Kandydatem z tego okręgu jest pan Michał Smentok. Dzień dobry Państwu, nazywam się Michał Smentok, mam 36 lat. Jestem rolnikiem, a także prezesem Spółdzielni Producentów Trzody Chlewnej Kaszub, a także współtwórcą 4 innych spółdzielni na terenie całego województwa pomorskiego. Staram się bardzo aktywnie działać w sferze rolnictwa oraz w sferze konsolidacji i jednoczenia rolników. W tym także widzę rozwój nie tylko własnego gospodarstwa, ale także okręgu, w którym tutaj mieszkamy. Sportowym Bad Sierakowice, moja specjalność to piłka siatkowa. Dziękuję. Okręg numer 5 to jest miejscowości Karłowo, Kujaty, Rebienica, Tuchlino, pan Wojciech Koszałka. Witam wszystkich serdecznie. Pochodzę z Tuchlina. Jestem sołtysem Tuchlina. Mam lat 50. Mam żonę, 4 dzieci. Startuję na tego, by zmienić w naszym sołectwie. Dla naszej małej ojczyzny, ponieważ jest ona dla nas ważna. Również z tego względu, że widzimy niedoskonałości obecnego samorządu. Nasz program wyborczy składa się z celów odnowy życia samorządowego w Sierakowicach oraz z konkretnego planu działania. Obserwując od wielu lat zjawiska niepokojące w naszej gminie, trapiące nasz samorząd, ustanowiliśmy cele odnowy samorządu sierakowickiego. Szanowni Państwo, przede wszystkim zamierzamy przywrócić właściwą rolę Radzie Gminy, tak żeby była ona głosem wyborców. Zamierzamy ciężko i realnie pracować na rzecz naszej małej ojczyzny, pracować w sposób transparentny, tak żeby ta praca nasza, którą będziemy realizować, była dostępna dla mieszkańców, dla wyborców. W tym celu chcielibyśmy stworzyć portal internetowy, za pośrednictwem którego będziemy transmitować obrady Rady Gminy oraz gminnych komisji. Za pośrednictwem tego samego portalu zamierzamy poddawać konsultacje społeczne, najważniejsze projekty uchwał, tak żeby mieszkańcy mieli realną szansę wypowiedzieć się. Stawiamy przede wszystkim na młodych, wykształconych ludzi, których nie brakuje w naszej gminie, tak żeby to życie u nas stawało się prężne i owocne. Szanowni Państwo, nie mamy czego ukrywać, ale nasz samorząd trapi wiele chorób. Zamierzamy skończyć definitywnie z chorobą nepotyzmu, czyli zatrudnianiem krewnych i znajomych w urzędach. Zamierzamy wspierać inicjatywy i startupy w biznesie, agroturystyce i rolnictwie. Sprawiedliwie dzielić wszystkie fundusze i dotacje oraz umożliwić uczciwy udział w przetargach publicznych firmom, które odprowadzają podatki na terenie naszej gminy. Zamierzamy również wdrożyć fundusze sołeckie i budżet obywatelski dla miejscowości Sierakowice. Naszym również praktycznym postulatem jest to, żeby Urząd Gminy przynajmniej jeden dzień w tygodniu otwarty był do godzin wieczornych. Takie są cele, które będą nam przyświecać. Ponadto stworzyliśmy konkretny plan działania, który przedstawią moi koledzy, kandydaci na radnych. Budować place zabaw, bo na razie to tylko się mówi, że place zabaw powstaną, a tych placów zabaw no, w sumie jest, można policzyć w Sierakowicach na palcach jednej ręki, a w gminie to też niewiele ich jest i jeżeli są, to są w bardzo tragicznym stanie. I to nie jest nasza opinia, to jest opinia większości tutaj mieszkańców, którzy w wolnym czasie chcieliby spędzać swoimi dziećmi w bezpiecznym miejscu, bezpiecznie ten czas
tak żeby no, ten nasz zaszczyt tutaj gminy, która jest z największym przyrostem w Polsce, no żeby no, miał jakiś realny przekład na życie codzienne, tak?